Wel, yma fan hyn, ar prawn dydd Mawrth, da ni'n disgwyl cyhoeddiad Carwyn Jones ynglyn â be mae o'n mynd i wneud ynglyn â sefyllfa'r Gymraeg a canlyniadau'r cyfrifiad. O'r diwedd, da ni wedi bod yn disgwyl dros 19 mis wan ers i'r canlyniadau yna dod allan dangos bydd y nifer o siaradwyr Cymraeg yn lleihau. Felly, da ni yma i bwyso reid tan y funud ola bod o'n cynnwys y math o bolisiau sydd wedi angen yn ei datganiad. Yn arbennig, y 6 pheth da ni wedi bod yn galw amdanyn nhw dros y misoedd nesaf, canolbwyntio ar pethau pwysig fel addysg Gymraeg i bawb, fel newidiadau i'r system gynllunio, fel tegwch ariannol i'r iaith, a symud Llywodraeth Cymru ei hun a darna arall o'r sector gyhoeddus i weinyddu trwy gyfrwng y Gymraeg. Felly, da ni yma yn pwyso am y pethau yna ac yn mynnu bod Carwyn Jones yn gweithredu. Felly, da ni yma reit o flaen y cynulliad felly yng Nghaerdydd.